Nerys, i ni yn y gegin. Siwr wyt ti? Fi'n iawn, diolch. A fel ni sôn o ddechrau'r raglen, te, mae dy recipe heddi'n addos i'r un sydd ddim yn lico cig, neu ddim yn bita cig amser yn y flwyddyn. Yn hollol. Rhywbeth gallech chi gael fel canolbwynt falle i'r cino nadolig, neu rhywbeth unrhyw bryd o'r adeg. A wedi wneud e fel bod yn addas ar gyfer bobl vegan neu llysieuwyr. Os gwsodwch yn llais. Ac yma handi os mae pobl yn draw i'r tŷ, falle pobl eisiau syniadau, falle maen nhw'n bita cig i hunain, ond maen aelod o'r teulu ddim. A'r broblem yw, yn aml iawn, os chi'n mynd i wneud rhywbeth fel nut roast neu rhywbeth, mae eitha cymleth am eisiau lot o lafawr y cynwysion. So fi wedi dewis y recipe hyn, a dyma'r cynwysion sy'n eisiau ei gyd ar y bwrdd yn fan hyn. Popeth chi'n prynu, a wedyn ni, chymod, prynu mae pecyn mae barod, a just mater o roi fe at ei gilydd. Mae'n mor rwydd yna. So ni'n dechrau gyda'r crwst, a chi'n prynu hwn yn barod. Mae hwn yn addas ar gyfer llysieuwyr a veganiaid, achos does na ddim menyn yn y fe, dyma'n margarine. So crwst puff yw hwn, wedi rolio yn barod hefyd. So fi'n mynd i adael e ar... Fi ddim yn mynd i tynnu'r papur off, gadael e fyna. A wedyn ni, peth cyntaf ni'n neud yw just wneud fath o border bach o'i gwmpas e, gyda cyllell finiog. Pidwch yn mynd reit trwy'r crwst. Chi'n mae'n torri'r crwst, ond just bod chi'n neud marc ar y crwst. A na i ddangos chi pam. Mae hwnna'n mynd i greu border bach nawr i roi popeth mewn. Felly, cam nesaf, jar fan hyn o winwns wedi carameleiddio. Prynu jar yn barod. A wedyn ni just... tywall hwnna dros a gwasgaru fe dros y crwst i gyd. Just... Felys neis. Mae yn felys, ydy. Ydy'n anodd nionod i canolleiddio dy hun? Nadi, dwi ddim yn anodd. Gymryd i hwyr neud dwan, lly? Nadi, dim yn gwbl, llwch chi'n neud e. Y broblem yw, mae eisiau lot o winwns yn chi. Chymod, mae eisiau siŵr o fod, mae 2 winwns yn cyfan siŵr o fod yn y pot hyn, achos mae e'n mynd bron yn ddim. Chi'n goffo coginio fe'n ar a deg. Chymod, tam bod e'n dechrau carameleiddio, gyda bach o siwgr, vinegar balsamic, bach o thyme, halen y pupur. Dyna ni. Fi'n mynd i ychwanegu bach mwy o winwns ffres at hwnna. Sym lai chi'n neud hwn. Just i roi bach o crunch iddo fe. A mae hanner winwns sy'n fan hyn dy fi. Wedi dorri fe'n weddol fras. Sym eisiau chi fod rhy ofalus. Ti'n cadw bob dim i fewn y bordor yma fan hyn hefyd? Ie, yn hollol. O'n i just mynd i weid na. Ramio'r peth yn bert. Ie, yn hollol. A wedyn ni, ein ni'n mynd i ddefnyddio betys. Mae pecyn fan hyn o'r betys hyn. A wedi goginio'n barod. 4 betys. A wedyn ni'n y gyd ni eisiau neud yw torri fe yn giwbiau bach. Beth o beetroot yn y fe, mae'r mess yn y fe ar y dwylo. Ie, na'r unig broblem, ie. Rai bod yn ofalus, le ti'n defnyddio fe, reit wisgo. Ni arfer casau beetroot, chi'n mynd coelio hyn. O'n i arfer casau, ond dwi'n licio fan hyn. Ie, mae'n dda i ti'n defnyddio. Mae'n iach iawn, di. Ydy, mae'n... Ie, fi'n dod i licio fe, fi'n credu Un o'r superfoods yn ymwneud. Ydy, mae'n arbennig o dda, chi'n wedi gysydd. So, just 4 betysen, a wedyn ni gwasgaru hwnna dros y cwbl. A wedyn gan bod i'n nadolig, mae dy fi cnau castan fan hyn, a pecyn o'r ein wedi goginio'n barod hefyd. A wedyn ni, yr unig beth ti eisiau gwneud o'r ein, mynd na rhywbeth fel hyn. A masio fe? Ie, masio fe, just yn fras. Tan bod chi'n torri nhw lan, sy'n eisiau bod rhy ofalus. A mae hwnna'n iawn. Cnau castan sy'n neud dolyg fi bron. Nw wedi stwffi'n cnau castan. O ie, a fi'n na. A fi licio nhw gyda sprouts fyd. Maen nhw'n hyfryd. Tai sôn sprouts i fi. Sy'n motos os rai. Dwi ar y bobl yn TT dros y dolyg. Mae'n dechrau glyfeirio, o'n fel dan sprouts. Sy'n motos bod rhai'n fwy na gilydd. A wedyn ni gallech chi roi bach o thyme ffres neu sych dros dy fe fel chi moyn. A wedyn ni olew olewydd ar hwnna. Mae hwnna'n barod ar gyfer y veganiaid. Mae hwnna'n barod i fi mewn i'r ffwrn. Fi'n weld yr rhain wedi coginio. Fi ddim wedi dod y draws rhain o blaen. Ie, maen nhw'n hawdd dim, os bob dim yn barod i chdi, maen nhw'n ffres yn y pacad. Felly bita nhw syth o'r pacen y dwrs. A mae'r ein digon crwydd i gael nerys. Ydy, mae'r ein yn yr arfnachnadau. Achos bach yn waith ydy, os ti'n gwneud un, ti'n berwi, cael yr pilio'r casyn i ffwrdd. Fydden ni bod ti'n bach o arbenigwr pan mae'n dod i... Wel, ar y cnau. dwi wedi gwylio rhywun arall neu dod i gynwythio adra, lle ddim bod fi wedi gwneud nhw'n hun. Mae'n lot bar o waith. Reit, fi'n mynd i adael hwnna fel yn y ffwrn, hanner awr 200 Celsius. Wedyn ni, gallech chi roi caws gafr sydd fi fan hyn i benne. Mi'n siŵr bod chi moyn blasu tyma bach. Wel, ti'n gwybod. Sori. Mae eddi Gwener mae'r pound dandi. Odi, war y teg. So bydd yn ofalus Mari bod i ddim yn mynd dros y jumper ole. Dychmyga. Mae fforc fyna sy'n chi moyn trial. Fi'n rhoi hwn just yn y ffwrn.
Gallech chi wneud rai bach hefyd, chi'n bod, tateni bach i gael fel dechreufwyd i bobl eraill. Sy'n bita cig. Neis. Hyfryd, hyfryd. Neis iawn.